Үтүө күнүнэн! Эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүҥҥү биэриибит темата «Эн миигин умнумаар сэргэлээх». Сахабыт сиригэр үрдүк үөрэх кыһата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илин федеральнай университет уруккута Саха государственнай университета тэриллибитэ 60 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Онон бүгүн биһиэхэ интэриэһинэй дьарыктаах студеннар баар буолуохтара, эдэр учуонайдары уонна араас көлүөнэ выпускниктары кытта билсиэхпит, ирэ-хоро сэһэргэһиэхпит. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, телефоммут номера 42 38 97. Бу нөмергэ диэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Билигин үтүө көскө кубулуйбут СМС оонньуубар ыҥырабын, таабырыммын болҕойон истиҥ. Улаҕата биллибэт байҕал баар үһү. Улаҕата биллибэт байҕал баар үһү. Эппиэтин биллэргит эрэ биэһин 5 33 кылгас нөмергэ жизнь диигит, тэйэҕит, уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар бастакы сөптөөх эппиэти ыыппыт киһи кыайыылаах буолуонна биһиги эрэллээх партнербутуттан Бичик кинигэ кыһатыттан Саҥа дьыллааҕы бэлэҕи тутуоҕа. Манна тюрдан сакалаат арааһа, онтон да атын минньигэс баар. Өссө Саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа кинигэ, итиэннэ кырыйан кириэйдиир оҥорор сэлии, хараҥаҕа умайар харыйа оонньуура уонна чэпчэтиилээх купон угуллубуттар. Маннык Саҥа дьыллааҕы бэлэҕи эһиги 500 100 156 нүөмэринэн эрийэн сакаастыаххытын сөп. Онон ыксаан эпиэкитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Саха государственный Государственный университетын выпускнига Афанасий Матвеев талан ылбыт идэтинэн харыс да сири халбарыйбакка билигин Сунтаардааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуолаҕа дириэктэринэн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Билигин кини туһунан кылгас сюжеты көрүөххэ. Бу Сунтаар улууһун саамай улахан Андрей Павлов аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола. Манна 420 оҕо күннэтэ үөрэх-билии аартыгын арыйаллар. Дириэктэр Афанасий Матвеев 1980 сыллаахха Дьокуускайдааҕы государственнай университет историко-филологическай салаатын ситиһиилээхтик бүтэриэҕиттэн харыс да халбарыйбакка үлэлии сылдьар. Афанасий Спиридонович университекка үөрэммит сылларын, преподавателлэрин, бииргэ үөрэммит доҕотторун истиҥник саныыр. Хайдах да кэм буолбутун иһин эдэр эрдэҕинээҕи кэмиҥ син биир ханнык билигин ханыыргар кэрэ. Ол гынан баран отон объективно даҕаны толкуйдаатахха, сэбиэскэ саҕана биһигини студеннары атаҕастаабаттар этэ. Холобура мин хаамай кыра биэһэн алта холкуобайдаах стипендиябынан төһө баҕарар ыйы туоруур этим. Дьоммуттан алҕаска биир хаччыны көмөлөһөннөрөр мээнэ ыыттарбатаҕым. Онон аһыыр таҥнар да кыахтаах этибит. Хунтаарбытыгар да көтөн кэлэр этибит. Онон үчүгэй этэ. Оттон дьэ бииргэ үөрэммит доҕотторгун кытта билигин билсэҕит дуо? Биллэн турар, хайдах табаарыстарбын ол, ол кэмнээх доҕотторбун, атастарбын олоҕумнуоппун. Куоракка командировка буоллун, эбэтэр көннөрү күүлэдии тиийдэхпинэ эбэһээтэринэ кинилэри көрсө сатыыбын. Биллэн турар, үксүгэр кыаллыбат гынан баран, оттон хотя бы төлөппүөнүнэн, билиҥҥи үйэҕэ батсаабынан бэйэ-бэйэбитин билсэ турабыт. Эбэһээтэринэ кинилэргэ сылдьабыт. Оттон ол кэмҥэ үөрэммит Табаарыстарым мин саныахпар аһара чаҕылхай дьоннор этэ. Ол акка мин армияттан кэлбит урут мээнэ куораттарга сылдьыбатах киһи кэлэн үөрэнэрбэр куорат бэйэтэ даҕаны сүрдээх этэ. Онтон үөрэппит профессордарбытын этэргэ дылы просто улаханнык көҕө-махтайа уонна этэргэ дылы хамсаабакка олорон истиллэр этэ. Ото дьэ билигин бу төрөөбүт дойдугар Сунтаарга үлэлии сылдьаҕын. Мин ол 1990 сыллаахха ЯГУ-ну бүтэриэхпиттэн дьэ харыста халбарыйбакка диэбиккэ дылы бу оскуолаҕа үлэлии сылдьабын. Бу учууталтан, конечно, хаалаабытым, онтон завучтаабытым, онтон билигин кэнники 13 сылбын директордыы сылдьабын. Оттон манна билиэтэн аһыахханаада маннык диэн бу оттон Сунтаарга биллэн турар хаамай бастакы оскуола, уопсайынан биһи оскуолабыт республика тыа иһирин оскуолалартан саамай саастаахтара, бастакылара. Дьэ уонна бу телевизоринэн бииргэ үөрэммит, студеннаабыт дьонуҥ дьэ көрбүт буолуохтаахтар. Дьэ кинилэргэ бэйэҥ баҕа санааҕын, эҕэрдэҕин тиэрдэҕин. Биллэн турар, бииргэ үөрэммит табаарыстарбын олус ахтабын. Бука баарыгытыгар улахан истиҥ эҕэрдэ. Мэлдьи даҕаны бу билигин эһигини көрө-билэ сылдьарым курдук эдэрдии эрчиммитин ыһыктыбакка, бэйэбит бу доҕордуу ситиммитин быспакка сылдьыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Хотугулуу-Илин федеральнай университетка эдэр учуонайдары түмэр, сүбэ түмсүү үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Бу туһунан дьэ кэпсии, билиһиннэрэ кэллилэр филологическай наука кандидата, эдэр учуонайдар уонна студеннар научнай чинчийэр үлэлэрин тэрийэр Нинель Малышева, техническай наука кандидата, эдэр учуонайдар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Артур Федоров уонна техническай наука кандидата, доцент Николай Тимофеев. Дьэ, дорооболорун. Оннуттан бастатан туран эһигини бу 60 сыллаах үбүлүөйүнэн университет юбилейынан эҕэрдэлиибин. Онно тута кэпсэтии киириэххэ. Дьэ, Нинельтэн ыытыахпын баран бу университет студеннарын наукатын туһунан. Баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэ. Биһи университекка студент наукатын тэрийии, салайыы биһи университеппыт үлэтин биир сүрүн хайысхата буолар диэхпин баҕарабын. Итир чэрчитинэн биһиги университет үлэһиттэрэ студеннарбытын бастакы курстан чинчийэр үлэҕэ киллэрэргэ элбэх үлэни ыытабыт. Бу 2015 сыл түмүгүнэн уопсайа университет студеннарын ахсааныттан, уопсай ахсааныттан 4 бырыһан студент науканан дьарыктанар. Аха, ол курдук, биллэн туран, студент наукатын саҕалыыр площадкатынан буолар бу биһиги профессордарбыт, доценнарбыт, биллэр учуонайдарбыт салайар, тэрийэр студенческай научнай кружоктара. Бу кружок базатыгар биһи студеннарбыт араас хайысхаҕа чинчиилэрин ыыталлар. Ону таһынан биһи университеппыт бу федеральнай статуһу ылыаҕыттан биллэн туран биһиги университеппыт инфраструктурата, базата балачча тубуста диэхпин баҕарабын. Ол курдук араас малые инновационные предприятиялар, научнай, научно-исследовательскай лабораториялар тэрилиннилэр. Бу инфраструктура биһи студеннарбыт наукаларын тэрийэллэригэр аһаҕас доступтаах. Ол курдук студент, холобур, бу лабораториялар базаларыгар араас таһымнаах чинчиилэри ыыталлар. Ону таһынан биһи студеннарбыт бу чинчийбит үлэлэрин араас таһымнаах научнай конференцияларга, Россия да буоллун, аан дойду да буоллун, ону таһынан семинардарга, төгүрүк остуолларга билиһиннэрэллэр. Бу 2014 сыл түмүгүнэн биһи Россиябыт үрдүнэн ыытыллар биир саамай престижнай студеннар, эдэр учуонайдар уонна эдэр специалистар аналлаах Ломоносов 2014 конференцияҕа, бу Москва государственный университетын баасыгар тэриллэр конференцияҕа 36 секцияттан биһи студеннарбыт 14 секцияҕа кыайыылааҕынан тахсыбыттар. Оттон ити механыхпар университеппыт биир улахан ситиһиитэ дии саныыбын. Ону таһынан биһи студеннарбыт конференцияны эрэ муҥурдаммаккалар, холобур, кинилэр научнай халайааччыларын, профессордары кытта бииргэ араас улахан тэрилтэлэр АЛРОСА, Алмаз Анабара курдук улахан тэрилтэлэр госзаказтарын толороллор. Уонна бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу сыл ахсын студеннарга аналлаах наукаҕа улахан көрдүүлээх студеннар биһи дойдубут президенин Путин, ону таһынан правительство стипендиятын ылаллар. Сөп. Онтон Артурта ыйытым этэ эдэр учуонайдар халайан үлэлэтэҕин дьэ ханнык хайысханан ордук үлэ Онно төһө учуонай баарый? Билигин оттон биһиги үлэбит буоллаҕына мин быйылгыттан председатель фонда буолбутум. Эдэр чинчийээччилэр өйүүр фонда. Өйүүр фонда. Ол туһунан мин кыратык кэпсиир буоллаххына фонда 2012 сыллаахха Иван Иванович Христофоров тэрийбитэ. Биһиги республикабыт главатын көмөтүнэн. Онно 15 сыллааҕы түмүгү ылан көрөр буоллахха Сүүрбэ биэс кандидатская защита көмүскэннэ фонда фонда көмөтүнэн уонна уоллаҕына үс сүүстэн тахха биһиги заявканы поддержкалаатыбыт. Сүрүн хайысхаларын фонда хайысхаларын ылан көрдөххө буолла биһиги икки хайысханан үлэлиибит. Академическая мобильность уонна поддержка мероприятий, молодежных мероприятий диэн буолар. Онно буоллаҕына бу бассыга хайысхабытынан буолла биһиги эдэр чинчийээччилэр үлэлэрин атын дойдуларга атын таһымнаах конференцияларга баран көмүскүүллэригэр биһиги сүрүн өйөбүт биһи онно буолар бу направлениены. Онно буоллаҕына Хылынай өрөспүүбүлүкэ ыытыллар конференцияларга биһиги хаччыннан поддержкалыыбыт организациялары. Быйылгы сылы ылан көрдөххүнэ, биһиги эти как раз фестиваль науки поддержкалаатыбыт, он оллаана эрэл конференцияны поддержкалаатыбыт. Сөп. Оннуттан Николай дьэ бу эһиги эдэр учуонайдар кэлэн олороҕут. Оннуттан бэйэҥ учуонай булум дии санаабытыҥ да, хаһан эмэ булуом диир этиҥ да. Интернет кыратык бэйэм туспан кэпсээтэхпинэ Саха государственнай университетын бүтэрэн баран 2009 сыллаахха аспирантураҕа үөрэнэ киирбитим. Онно миигин эдэр үлэһит быһыытынан профессор Искрябин Рива Миронович бэйэтин салайтарбыта. Уонна онтон саҕалаан уже науканан дьарыктана саҕалаабытым. Кылгастык научнай үлэбин кэпсээтэхпинэ суолтата диэн рассыпной алмаз сир баайын хостуур методын тупсарыы уонна сайыннарыы буолар биһиэнэ. Ол сүнньүнэн руководителем, научный руководителем Искрябин Рива Миронович уонна Алмаз Анабара компания салайааччыларын көмөтүнэн биһиги саҥа сир баайын хостуур буровой инструмент оҥорбуппут. Онтуйбутун бэйэбит буровой снаряд диэн аттыбыт. Ол буровой снарядпыт билигин Алмаз Навара компания производственный участогар сытар. Суолтатар диэн туох били саҥа оҥоһулла дьэ. Элин хем бир саҥа туохтар элбэх элбэх буолар хем бир алдьаныган аттан алдьаны дьэ били үлэтин кэмигэр ыарахатта көрсөхтөрүн сөп дальше сайыннарарга чинчийэргэ диэн былааннаан внедрение оҥоро дьыбыт Алмаз Навара былааҥҥа турар тэрилтэҕэ. Ити снарядпыт суолтата диэн билиҥҥи туһанылла сылдьар распыной алмаас сир баайын хостуур методы уларытыы буолар. Билигин туһанылла сылдьар метод ыарахан, киһи наһаа элбэх, уонна сыанатар таһдаҕына экономически ыарахан эмиэ буолар. Элин биһиги саҥа методынан киллэрэммит ити ааттаабыт тохторбун уларытыахпытын баҕарабыт. Тупсаран, сайыннаран уонна үлэтин чэпчэтиэхпитин баҕарабыт. Ону кылгастык өссөттөхпүнэ университетка эдэр учуонайдар үлэлииллэригэр туох бар условия барыта оҥоһуллан турар. Самое главное элбэх лаборатория бар. Командировкаҕа барар конференция кыттар возможность наһаа элбэх. Уонна самое главное университет салайааччыта, салайааччылара наһаа көмөлөһөллөр эдэр учуонайдарга. Сөп, бүгүн биһиэхэ ыҥырыыбытынан кэлэн ылдьыттаабыкытыгар барҕа махталбытын биллэрэбит. Оннуттан инникитин даҕаны бу айар үлэни ыһыктыбакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ бу науканы сайыннаран, өссө даҕаны билиһиннэрэ, үүннэрэ туруҥ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон эмиэ көрсүөхпүт. Өссө интэриэһинэй ыалдьыттар бар булуохтара аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүөмэрэ 42 38 97. Күндү көрөөччүлэр ити курдук эһигини Кыталык народнай үҥкүү ансамбла эҕэрдэлээтэ салайааччы Сергей Неустроев. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги Саха государственнай университета Хотугулуу-Илин федеральнай университет төрүттэммитэ 60 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиибит. Билигин кэпсэтиигэ киириэҕинэ өссө төгүл сымыы сонньуубун хатылыыбын, таабырыммын болҕойон истиҥ. Улаҕата биллибэт байҕал баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ биэһэн 5-33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит, уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар кыайыылаах биһиги эрэллээх партнербутуттан Бичик кинигэ кыһатыттан Саҥа дьыллааҕы бэлэҕи тутуоҕа манна тюрдан сакалаат арааһа, онтон да атын минньигэс баар. Өссө Саҥа дьыллааҕы кырааскалыыр остуоруйа кинигэ, итиэннэ кырыйан, килийдээн оҥорор сэлии, хараҥаҕа умайар харыйа оонньуура уонна чэпчэтиилээх купон угуллубуттар. Маннык Саҥа дьыллаах бэлэҕи эһиги 500 156 нүөмэринэн сакаастыаххытын сөп. Онон ыксаан, эппиэккитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Ана билигин салгыы ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук ситиһиилээх устудьуоннары кытта билсиэххэ Надежда Харлампьева, Анатолий Копырин уонна урбаанньыт устудьуоннар Василий Аммосов, Ефим Готовцев. Үтүө күнү. Үтүө күнү. Онно тутуа кэпсэтиигэ киириэххэ, дьэ, эһиги билигин дьэ тугунан дьарыктана сылдьаҕытый, ханна үөрэнэҕитий, баһаалыста. Мин Копырин Толя Бэм Горный институт көрнөн. Бэс курс болун. Дьэ туох ситиһиилээххиний? Это мин бу с 8 по 11 Пермь городка диэн олимпиада кыттан кэбитим. Всероссийской. Онно командадан буолбут. Онно тиийэн команданан иккис место буолбутум, онтон бэйэм личныйга үс место буолбутум. Туох олимпиада төһөлбөх киирин онно? Олимпиада по основу горного дела нет. Онтон горное дело туһунан онно туох агончик баара, онно хүрбэтчэ команда болар. Усая. Тугунныгыты практическай дуу хайдах? Бастыгы туох теорията бар да. Бастыгы бастыгы көмүтер. Онтон иккис көмүтер уже практический заданиялар оҥорбут. Сөп, онтон Надежда, бэҥ тускунан билиһиннэрэ. Буллаана алтыс курска мединститутка үөрэнэбин. Биһи буллаана команданан хирургия олимпиадатыгар улахан олимпиада кыттан кэлбиппит. Ато опсайынан маннык сүүрэн биһи институтпутар 2010 сылтан хаҕаламмыта. Хирургия олимпиадатын бастаан институтпут иһэр тэриллибитэ. Онтон дьэ бу улахан олимпиада Дальний Востока онно улахан бу Россия үрдүнэн тыллар эбиттиэн истэн сүүмэрдэммит команда аан бастаан 14 сыллаах барбыта. Онтон ата бу хылаайы команда барар. Мин бэйэм икки сылбын кытынным. Оннооттон бу хаам улахан ситиһибиттиэн 2016 сылга муус устарыйга ол Россия үрдүнээҥи олимпиадаҕа иккис место буолан кэлбиппит. Команданан. Команданан. Онно Ити хайдах хирургияҕа олимпиада диэн киһи хайдар өйүгэр баппат. Онно улаанаттан туохтардаах. Уопсайа дьэ уонча курдук туспа конкурстар. Онно буллаана туохтарынан. Бу киһи быраас күннээҥи үлэтигэр көрсөр туохтар буолаллар. Араас ыарыылаах киһини маннык аҕалалар, холобур курдук бериллэр. Бэйэтэ туох эрэ кини обследование ааспыт, анализтара, туох ыарыылааҕа, ону эн маннык операция оҥоруохтааххын. Ону ханнык ньыманан оҥороргун эн бэйэн талаҕын. Онно маннык туохтар баар буолаллар. Препараттар баар буолар, кыыл киэнэ, үксүн свинья киэнэ, эбэтэр киһи киэнэ буолар. Оннук препараттарга ол операцияны оҥорон көрдөрөҕүн. Интэриэһинэй. Интэриэһинэй, это бу инникитин кыдьыктыы хирургияны талар киһиэхэ наһаа наадалаах дии Ото эһиги уолаттар дьэ үөрэххитин таһынан дьэ урбаанынан эмиэ дьарыктанар эбиккит. Василий кэпсээрэй дьэ тугунан Мин ханна үөрэнэҕиний? Мин бун уже выпускник буолбутум. Эбит Да, бүтэрэн. Бэм СУФУну, Институт математики и информатики, он вечернейнен финансы кредит көрөнөн бүтүн. Билин баны предприниматель кудуппун, предприниматель. Билин модный дигаттахка стартап. Театр дырыгыттан СУФУну кытта бэтин кытта мен үлэлиибин. Туохтары хөпкөттөх бу сентябрьта хаватыбыт. Он СУФУну кытта калете концерттар, театрдар, туохтарын билеттерин Культурный хинелэгнere. Да, ол туохтарын автоматизация диэбит курдук оҥоробут. Дьоннорго барыстой буолакана, допустим, билигин би программа театрга почти барыта турар. Онтон, кроме цирка, онна туохтан, русский театртан, СУФУга эми бар. Онна ханна да каллахына ханна бар билет атылахка хөп. ДК Кокуска каланген филармония билет атылахка хөп. Оннук же наоборот оҥорохха хөп. Дьоннорго простой буолар. Онно барытын биллэр буолар информация. Оннук туна дьарыктанар. Это Ефим энже тугунан ханна үөрэнэҕин билигин? Мин бэйэм технологическай институт үөрэнэн билигин. Программист кэнигэр. Онно ол үөрэҕим таһынан өссө профсоюзный организация үлэлиибин технологическай институт кэнигэр. Билигин ИО-лаабытым биир сыл буолла. Примерно хасын выбор буолар. Онно турнааттан бэлэмнэнэ сылдьабын диэххэ. Онно Онно бэйэм науканан кыра эрдэхпиттэн интэриэһиргиибин диэххэ сөп. Онтон улаханнык уже тохсус класстан дьарыгырбытым. Бастакы проегым улаана туох этэ интернет-усилитель ити модем бар дии модем ол усилитель этэ дэриэбинэлэргэ түгэх олорор ити холура там холоро Уус Алдаҥҥа ыраах олорор дэриэбинэлэргэ элбэх олорго интернет суох ити оскуолаҕа там бухгалтердар маннык интернеттэн сылтаан маннык туохтар буолаллар там проблема ити үөскүүр олорго проблема ол проект оҥорбутум ол проекпынан ситиһиим диэн Синергия Севера диэн буолбута бу сайын форум, Дальневосточный форум ол онно грант хүбдүм сүүс тыһыынча. Уонна ол таһынан бу с 27 октября үһүс ноябрьга дылы бу стартап буолбута. Стартап гейм диэн тоох. Онно саҥа проект айбытым, терможилет диэн. Эмиэ бу саха дьонугар наадалаах технолог кыһын кыһыҥҥы маннык жилет бар, онно маннык ититэр. Сылытар да. Сылытар. Тугунан сылытар? Портативный билин тахха турар дети, портативная зарядка, телефон араттин. Ол оннуктаах буолар, сиэбигэр онно холбоодоххо оннук бэйэтэ сылытар. Хата дьиэ. Онно ола бу позвоночкин харыстыыр, бүөргүн, онно бу ис туоххун эмиэ харыстыыр. Онно ол холор муслар дьоҥҥо маннык киэн холбоо, онно иппитии сылдьар. Оннук проект айбытын билигин иккис месте буолбут онно. Онно онно еще баанньута квест маннык инвестордары кэриһэ дьоҥҥун хаччы хомуйаҕын. Онно биһиги сэттэн аҕа мөлүйүөн хомуйбуппут. Примерно это онньуу курдук. Мөппай. Мөппай этэ. Аты олоххо төһө киириэх курдук? Олоххо киириэх курдук, это билигин бу Орех диэн бизнес-инкубатор бар. Онно резидент буолбутум, хаҥа киирбитим онно. Онно олору кытта бу былааннаахпытыттан олоххо киллэрэргэ. Онно биир улахан ситиһим республика туох олимпиада буолбута. Предпринимателлэр кэннэрэ онно бастакы миэстэ ылбытым. Онно тынны курдук. Оннотон дьэ эһиги бастакы киирбит үөрэххэ киирбит туоххутун өйдүүр буоллаххыт тыһылгызы. Хайдаҕый онно билигин дьэ тэҥнээн көрүҥ эрэ. Это мин 2011 сыллаахха киирбитим. Бастакы курска кэлэрбэр это бэм нам улуһуттан төрүттээхпин, онтон буһун туохтан дэриэбинэттэн кэлбит оҕоллаам диye. Просто диэттэхэ, ону то иһин биир киэҥ сиргэ кэлбит буоламмын, то барыта хаҥа этэ. Онно били хаддар туох киэҥҥэ түбэһэн үөрэннибит биһи бу университеппыт дьэ федеральный буолан дьэ улаханнык сайынна дии саныыбын. Оннук тэҥнээтэхэ билин конечно бастакы курска киирэр оҕолорго быдан элбэх туохтаахтар кыахтаахтар сайдалларыгар үөрэнэллэригэр онотон өссө даҕаны хайда туруо дии саныыбын. Тым билин эһиги уопсайга олорор буолахыт дии. Олорор условия хайдаҕый? Үөрэнэргэ, олорорго. Үчүгдүк тутаҥҥаннар. Олорор тохпут үчүгэй, условия үчүгэй. Общежитие бар. Үчүгэй диэхэ. Ата дьэ бу үөрэххитин бүтэрэн баран дьэ туох буолар санаалааххытый, ханна бараҕытый дуу? Идэҕитинэн үлэлиир бааннааххыт? Тым бэйэм үөрэхпин бүтэрэн баран бэйэм талбыт идэбинэн барыам диэн хайыыбын. Тын үлэлиир нүм бэйэм идэбинэн. Ханна үлэлиэххин баҕараҕын? Алроса киирэр киирэр киһи. Алроса киирэр миннэг рудникка интернациональныйга. Надежда? Та мин үөрэнэрим өссө да уоннула. Алты сыл үөрэнним. Алтыс курс кэнтэн өссө инникитин ординатура киирэн Антоин бэйэтэ кытсаабыт икки сыл. Ата бу хирургия хирург идэтин таламмын өссө да өссө да үөрэнэрим. Сөп. Кэлин ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Оннуттан үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Онно кырдьык бу үөрэххитин этэҥҥэ бүтэрэн, талбыт итэҕитинэн үлэлээҥ, республикаҕа туһалаах дьон буолуҥ диэн. Күндү көрөөччүлэр, манан икки сылдьыттарбын кытта кэпсэтиибин түмүктүүбүн. Бу кэннэ билигин рекламаҕа тохтуохпут, онтон көрсүөхпүт. Аһаҕас эфиргэ үлэлиибит телефоммут нүмерэ 4 2 38 97. Аламай күннээх дойдуга Аламай күннээх дойдуга Айар тутаран алынан Айар тутаран алынан Олох суолун тупсаран Олох суолун тупсаран Оһор мандаранньаммыт Оһор мандаранньаммыт Дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, бардар баран иһэҕим. Дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, бардар баран иһэҕим. Дайдар дайан, дайдар дайан, олох солун тутуһан, тутан бардар баран иһэҕим. Сахам сирин сарсыны, сахам сирин сарсыны, сайдар үнэр эрели, сайдар үнэр эрели, кэми жылы уҥардан, кэми жылы уҥардан, иде жарык баһылан, иде жарык баһылан. Дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, бардар баран иһэҕин. Дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, бардар баран иһэҕин. Дайдары давайдар дайан, дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, тутан бардар баран иһэҕин. Күммүт сырдыга күндүтү, күммүт сырдыга күндүтү, күнүн айы сэргэммит, күнүн айы сэргэммит, күүһү оҕу мунньаммыт, күүһү оҕу мунньаммыт, күргөмүнэн турунаммыт, күргөмүнэн турунаммыт. Дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, бардары баран иһэҕин. Дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, бардары баран иһэҕин. Дайдары давайдар дайан, дайдары давайдар дайан, олох солун тутуһан, тутан бардары баран иһэҕин. Найдар, найан, найдар, дайан. Олох сол тутуһан, тутан бардар баран иһэҕин. Ити курдук күндү көрөөччүлэр эһигини университет сэргэлээх сулустара эр дьонун ансамбла эҕэрдэлээтэ салайааччы Алексей Егоров. Билин кэпсэтиигэ киириэҕининэ өссө төгүл сымы сонньугун хатылыбын таабырыны маннык улаҕата биллибэт байҕал баар үһү. Эппиэтин билэргит эрэ биэһэн биэс 33 кылгас нүмергэ жизнь диигит, тэйэҕит, уонна суруйан баран ыытан кэбиһэҕит. Оччотугар кыайыылаах биһиги эрэллээх партнербутуттан саҥа дьыллаахы бэлэҕи сүүйэн ылыаҕа. Онон ыксаан эппиэкитин биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Сэргэлээх уопсайыгар эдэр ыччат сэргэх олоҕун туһунан кэпсии-ипсии кэллилэр студгородок директора Петр Шамаев, директоры солбуйааччы Степан Павлов, университет уопсайдарын холбоһуктаах устудьуоннар сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэ Сафрон Новгородов уонна сүүрбэһис нүөмэрдээх уопсай устудьуоннарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит Октябрина Сокольникова. Октябрина кэлбэтэ да? Кимиэхэ микрофон суоҕай? Эйиэхэ уопта. Дьэ, устудьуон олоҕуттан уопсайтан иһин биир хааллар. Устудьуон хайаан даҕаны уопсайга олоруохтаах диэн. Дьэ, онон баһаалыста, кэпсээҥ эрэ. Билигин хас устудьуон, хас уопсай баарый, условия хайдаҕый? Оттон билигин биһиги студенческай городокпутугар 12 студент уопсай бар. Уопсайа оттон быһа холуйан хаатыка 5900 кэриҥэ студент олорор. 6 тыһыынча. Төһө кыалларынан студеннары биһиги уопсайынан хааччыйа сатыыбыт. Ол курдук буоллаҕына сыл ахсын да буолбакка саҥа уопсайдары киллэрэбит. Тохсус нүөмэрдээх холобура уопсай 9-1 уонна 9-2 диэн былааммытыгар өссө биир уопсай тутуллуохтаах. Оннуттан оҕолор киирэллэригэр төһө кыалларынан максимально условияны тупсара сатыыбыт. Холобур, мин хаҕана үөрэнэрим хаҕана муосталарбыт мас этилэр. Ити ханнык уопсайга? 17-ке олорбутум. Бастакы курстан бэһис курска дылы. Ону түнүктэрбит этэргэ дылы мас кухняларбытыгар холодильниктар да суохтар этэ. Билигин булаҕына төһө кыалларынан кухня, холодильник, ларь, стиральная массыына. Онтон олох хааман иһэр, сайдан иһэр, ол курдук бэйэмиттэн олоҕу тупсараатыбыт. Ото эти студеннар эти опсайга киирэлэригэр туох ирдэнэрий, онно кимнээх киирэллэр итиннэ? Уопсайга киирэргэ элбэх докумуон ирдэнэр. Уопсайынан хаамый бастатан туран бэйэлэрин баҕа санааларын биллэрэр заявлениены туттараллар. Ону тэҥэ бэйэлэрин социальнай категорияларын дакаастыыр справкалары хамыйан туттараллар. Уонна бэрээдэк быһыытынан, уочарат быһыытынан, конкурс быһыытынан уочаратынан киирэллэр уопсайга. То биллэн турар маҥнай улуустартан дьар оҕолорбутун киллэртибит уопсайга. Ыраах улуустар буола сүрүннээн. Араас улуустар барыта. Билигин оттон хорох үөрэхтэргэ уочарат олох суох. Уопсайга наадыйааччыларга үгүс аҥарын биһиги хайаан олоробут, хааччыйан олоробут. Но хорох үөрэхтэргэ онтон билин даҕаны кыракый баар. Билигин бу Петр Витальевич эрэппитин курдук өссө биир студгордуокпутугар уопсай тутуллара былаанынан турар. Оттон Софрон, эн санааҕар билигин дьэ устудьуон үрүҥ кыһалҕата туохха аатырый? Туох кыһалҕаны көрсөрүй? Билигин мин ханыахпын буолна студент сүрүн кыһалҕата бэйэтигэр була иһиним условия барыта баар. Бу ханан көрдөххө мен 5 сыл үөрэнним, быйыл үөрэхпин бүтэрдим. Хотугу федеральный университет геологоразведочный факультетын үөрэммитим тухары уопсайга олорбутум, 68 уопсайга. Условия барыта баар биһиги университеппытыгар. Араһанай холобура бу активистыхан баардаххана араһанай бу общественный организациялар элбэхтэр. Сүрбүс общественный организация бар. Араһана хайысханан патриотическое воспитаниелаах уопсайдарга активисты каһап, науканан дьарыктаны каһап, спорт араһанай секцията кружога барыта бар. Бу ханан көрдөххө балааны стипендия олох үчүгэй оҕолорго повышенный стипендиялар ылаллар бастакы иккис курстар. Онун таһынан үһүс курстан таҕыстаххына буоллаҕына хайысхаларынан общественный направлениенан, спортивный направлениенан, учебный, научный направлениеларынан үөрэххэ үчүгэй ситиһилээх буоллаххына уонна то араһанай күрэхтэргэ кыттар буоллаххына эмиэ повышенный стипендиялаҕын ититтинэн көрдөххө. Студент орто стипендията төһөнү билигин? Билигин академическай стипендия буоллаҕына бес араһанай курстарынан улахан курска таҕыстаҕына үрдээтэ үрдээн иһэр кыракыйдылаан да буоллар Билин токурдан көрдөххө орто стипендия 5-6 тыһыынча болара болу. Ыйга ону таһынан балаҕана үчүгэй үөрэхтээх буолхана бастыы иккис курстар балаҕана эбии 11 тыһыынчалаллар ыйга. Онтон үһүс курстан боллаҕына направлениеларынан направлениеларынан эмиэ 11 тыһыынча эбии ылаҕын. Ити бар. Хамнас. Ону таһынан ону таһынан социальнай көмөлөр. Баһалыста үөрэнэр Талоннар ааһыга условия барыта бар. Билигин бэҕэттэн бэҕэттэн баҕара наада үөрэннэххинэ студенты сылдьан элбэҕи ситиһиэххэ Ото билигин дьэ буруйу кэһии хайда урут студеннар оттон буруйу кэһиилэрэ иһин элбэх этэ билигин лаппа аччаабыт дииллэрин. Куох тэҥнээтэххэ кырдьык оннук. Бастакытынан итиннэ төрүөтэ диэн табахтааһын өттүтүнэн уже сокуонунан киирдэ. Эн өскөтүн табахтаан тутулуннахха суд городок территорията образовательное учреждение буоллаати. Окуоҥҥа оһоруллан турар уже ыстыраап төлүүгүн. Детская площадка. Ону биһиги рейдалыыбыт, хайыыбыт. Ол өттүтүн көрдөхпүтүнэ биһиги ити сокуон киирбитигэр маннык өрө тахсыы баар этэ. Онон билигин уже оҕолор билэллэр. Уонна бастакы курстарга төлөлөһө сатыыбыт. Улуустан кэлбит оҕо билбэт, но сокуону билбэт ол, конечно, эйигин босхолообот. Туохтан ону быһааран кэпсээн. Онтон иккис момена ити уопсайдарга холуочук кэлэҕин. Ти основной проблема биһиэхэ ити күн бүгүнүгэр. Биһиэхэ көрөөччүбүт иди истиэҥ эрэ. Үтүө күннэн истэбит. Алло, здравствуйте. Здраво. Мен маннык вопрос берем барыбын. Бу анаабыр улууһуттан тиийдим. Мин братым быйыл Горныйга үөрэнэ киирбитэ первый курс. Ону кыайан общага киирбэххэ сылдьар. Ийэтэ инбэлиит иккис группа. Ону хайдах көмөлөһүөххүт эһиги дьэ? Итинникке ити горный институттарга былырыын да быйыл даҕаны уочарат. Ити институту биһи сатаан кыайбакка холобура уочаратынан. Быйыл биһиги эбии миэстэ биэрбиппит горный институттарга. Урут 7-1 эрэ корпуска олорор буоллахтарына, 7-2-ҕа биир миэстэ биэрбиппит, сүүрбэччэни уонна булаҕына 8-2, 8-1-ҥа математиктартан. Быйыл булаҕына бу саҥа дьыл иннитигэр эбэтэр саҥа дьыл кэнниттэн атын институттарга миэстэлээх буоллахтарына, горный институттарга мин миэстэ биэрээри гынабыт. 6 уонтан тахса киһи уочаракка турар. Ону буллаҕына мунньахтыахтаахпыт. Атын институттар эмиэ биллэн турар миэстэлэрин хайыахтарын баҕарбаттар. Ким эрэ академтан кэлиэ, баҕар оннук тахсан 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 иһиэхтэр. Ону ол мунньах түмүгүнэн биһиги уже киллэртээн саҕалыырбыт буолуо син бир. Билсэ сылдьыахтарын наада. Билсэ сылдьыахтарын наада. Ити ити проблема баар. Урут холобура хотугу улуустар уочарата суох киирэр буоллахтарына, билигин улуустары барытын тэннээн испиттэрэ. Аны туран буллаҕына ити эппитин курдук ийэтин инбэлиит иҥин ну среднедушевой доходтарынан көрдөрөллөр. Ийэтин инбэлиит буоллаҕына кини оҕото инники киириэхтээх диэн буолбатах. Ким биир киһиэхэ төһө хаччы тиксэринэн. Икки ийэтэ икки төрөппүтэ үлэлиир, ол гынан баран хамнастара кыра буоллахтарына кини иһин биир преимуществоны ылар. Нам да буоллун, ол туох да буоллун. Хоту да улууһа буоллун. Хоту да улууһа буоллун. Ол хаччынан көрөллөр. Билигин хокуону уонна балаһыанньабыт оннук. Ата дьэ билигин устудьуон культурнай сынньалаҥын хайдах тэрийэҕит? Культурнай сынньалаҥын тэрийэр бу Хафрон эрдэ этэн аһарбытын курдук элбэх баҕайы общественнай организациялар бааллар. Ол онно сылдьаллар үгүс аҕардарбыт уонна олор бу студеннар мээнэ сылдьыбатыннар, сэниэлэрин атыҥҥа бараабатыннар диэн кинилэр үчүгэйдик бириэмэлэрин атааралларын туһугар элбэх мероприятие, көхтөөх мероприятие бөҕөтө ыытыллар. Ол курдук хайаан даҕаны холобур оҥорон аҕалыахха наада КФН диэн корпус факультетов естественных наук диэн туохпутугар корпуспутугар атриумугар биһиэхэ трезвый танцпол диэн бар. Хас өрөбүл аайы, хас суббота аайы, нэдиэлэ аайы бу сентябрьтан октябрь саҥатыттан хаалан, сентябрь бүтүүтүттэн хаалан нэдиэлэ аайы биһиэхэ мероприятиялар ыытыллаллар, дискотекалар ыытыллаллар. Оҕолор ханна даҕаны ол атын иһингэ бараннар энэлэрин күүстэрин бараабаттарын курдук именно бэйэбит студеннар бүтэрэнэ. Спортивный мероприятиялар эмиэ элбэх. Урукку биһи холобуту проблема Например, аппаратура суох эҥинэ. Билигин ол атриумҥа аппаратуралаахпыт туспа, уопсайдарга туспа аппаратуралардаахпыт. Ол кфенин эрэ буолбакка уопсай иһигэр эмиэ мероприятиялар буолаллар. Аны туран Тренажер иһин бар да? Тренажер буллаҕына 9-2 корпуска бар, онно оҕолор бэйэлэрин күүстэринэн 25 корпуска уонна 7-1 оҥорбуттара. Ити бэйэлэрэ уонна ол хэтискэ бар. Ити биһиги администрация конкурс тэрийэ тириэбит төһөрө тренажерун бэйэбит ылан биэрбит, онтон оҕолор бэйэлэрин онно би ылынаннар оннук тренажер хайылар. Онтон долгуҥҥа босхо сылдьаллар. Туох бар спортивный комплекстарбытыгар босхо сылдьаллар. Онон условия барыта бар. Урут биһи курдук буолбатах. Урут аҕыс мөһөөк стипендиярдаҕына хатаан киирбэккит, абонеменың алта мөһөөк холобура. Кыдьык условия үрдээх үчүгэй, билигин баҕара баар буоллаҕына, то киһи үөрэниинэрин наада. Кыдьык студенттан бэйэтиттэн тутулуктаах. Хөп кэлэн ыдьыттаабыккар махтанабын, эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин эмиэ кылгас рекламаҕа тохтуубут, онтон көрсүөхпүт. Биһигинин бииргэ буолуҥ. Саха государственнай университетын бүтэрбит Иннокентий Скрябин идэтинэн үлэ уонна черчение учуутала. Үөрэҕин бүтэрээт эдэр специалист идэтинэн тыа сирин кыра нэһилиэгиттэн үлэтин саҕалаан, күн бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэтэр производственнай киин эбии үөрэхтээһинин тэрилтэтин сатабыллаахтык салайан үлэлии сылдьар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеты көрүөххэ. 1985 сыллаахха Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалаан кэлбит хорообут ыччата Иннокентий Скрябин дьоллоох Дьокуускай куоракка Саха государственнай университетыгар үлэ уонна черчение учууталларын бэлэмниир индустриальнай педагогическай факультетка киирэн алта сыл устата үөрэнэн 1991 сыллаахха бүтэрбитэ. Стройкэлээттэр араас улуустарга үлэлиирбит ол курдук стройкэлээккэ Орто Халыма сылдьыбытым, Уус Алдаҥҥа сылдьыбыппыт, Мэҥэ Хаҥаласка бэйэбит дойдубутугар кэлэн үлэлээбиппит. Итинник балайдааны сыл аайы бараммыт үлэлиир этибит. Эдэр специалист аан бастакы үлэтин төрөөбүт улууһугар кэлэн Моорук орто оскуолатыттан саҕалаабыта. Университетка үөрэммит, ылбыт билиитэ, сатабыла барыта үлэлиирбэр сүрдээх көмөлөспүтэ, төһүү буолбута диэн Иннокентий Михайлович үөрэммит кэмнэрин истиҥник саныыр. Уонна үөрэнэр кэммитигэр ити Романов Николай Николаевич диэн сүрдээх кэмитиэ кэлбит преподаватель баар этэ кини биһитин үөрэтэ сылдьан кэмигэр бу именно учитель общественных дисциплин диэн баһылыыр киһи араас идэтин барытын баһылыахтаах диэн. Онон ити урукку первый СПТУ-га баран үөрэнэр этибит. Онно бараммыт суоппар идэтин баһылаабыппыт, сварщик идэтин баһылаабыппыт. СПТУ 14 диэн эмиэ баар этэ. Тимилигин арааһа егетии буолуохтаах. Онно тиийэн мебельнай производство үлэлээбиппит практика курдук. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэтэр производственнай киин ааспыт сылтан эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ буолан, 11 филиалланан, 500-тэн тахса оҕону эбии үөрэҕинэн хааччыйар. Оҕолор араас куруһуоктарга сылдьаллар, үөрэхтэрин бүтэрэллэригэр эбии рабочай идэлэргэ уһуйуллаллар. Ол курдук, автодела уруогар оҕолор В категориялаах суоппар, С категориялаах тырахтарыыс идэтин баһылыыллар. Киин материальнай базата сыллата тупсарыгар салайааччы оруола улахан. Профессиональное обучение алта хайысхаҕа эбии үөрэхтээһиҥҥэ түөрт направлениеҕа үөрэтэн олоробут билигин 541 оҕону хабан бэйэбит базабытыгар 25 педагог үлэлиир. 66 үлэһиттээх үөрэтэр производственнай киин производственнай сыаҕар улуус үөрэҕин тэрилтэлэрин сакааһынан тэрилтэ бэйэтэ пилорамалаах буолан олохтоох матырыйаалынан мебель араас көрүҥүн оҥорон таһаарар. Иннокентий Михайлович кэлиэҕиттэн то биһигини учебный комбинат диэн учебно-производственный комбинат була аан бастакы көрүүлэрэ наар производство өттүн көрөр буолахтарына билин кини тэҥҥэ тутан учебный учебный өттүбүт эмиэ наһаа хайынна базата иначе хайынна эмиэ оҕолор үлэ үөрэнэр оҕолорбут эмиэ элбээтилэр уонна булана практиканы бу оҕолор биһи цехпыт ыарыйын барарларын үчүгдүк ситиһэн эмиэ учебный станоктарын эмиэ атлаһаланыллар. Бэйэм идэбин сөпкө талбыт курдукпун, ол курдук оҕолору кытта бастаан ол труд уруогар, чечение уруогар үөрэтэр эрдэхпинэ сүрдээх үчүгэйдик саныыбын. Ити Моорокко үөрэппит бастакы оҕолорбун. Билигин онно үөрэммит оҕолор Москванан, Санкт-Петербургунан араас улахан тэрилтэрин үлэлии сылдьаллар. Бу курдук Иннокентий Михайлович Саха государственнай университетыттан ылбыт сатабылын, дьоҕурун салгыы сайыннаран үлэ үөһүгэр сылдьар. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Мэҥэ Хаҥалас. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Билигин була биһиги бу Саха государственнай университетын Хотугулуу-Илин федеральнай университеты араас кэмнэргэ бүтэрбит выпускниктары кытта билсэбит. Ол курдук Николай Кириллович Алексеев кини профессор, математика профессора, Коркин аатынан бириэмийэ лауреата, спорт ветерана, спорт маастара. Маны таһынан инженер идэлээх Василий Местников, тиис бырааһа Алена Илларионова уонна Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училище директора Алексей Алексеевич Филиппов. Үтүө күнүнэн уонна томасытан туран эһигини бу үөрүүлээх күнүнэн түгэнинэн эмиэ итиилик истинник эҕэрдэлиибин. Онно тута Николай Кирилловичтан ыйытыам диэн бу биир бастакы выпускник буоллаҕын дии үөрэҕи бүтэрбит. Дьэ ол кэмнээҕи күннэргин быһа тардан кэпсиибит. 1906 сыллаахха Мен уже пединститут первый курсу сидетим. Игинен бэйэ автоматически университет аһаллыытыгар университет студеннэр буолан аҕалбыт. Аны үөрүү көтүү туохта баһаам. Онтон онно эрдэ биһэн тоҕус сыллаахха бүтэрбитим. Онтон биһи маныгы ректорбыт Авсентий Егорович идеятынан бу бэйэбит выпускниктарбыттан степеннээх преподавателлэр бэмниэхэ диэн араас специальность уон мин мин бүтэр уон уон араас специальность киһи дьонун өссүөнү мунньаннар ыыттылар араас киин киин университеттарга онно мин Ленинградка тиийдим бардым тоҕону киирбитим буола онон боростуой биһиэхэ Авсентий Егорович муордума эмиэ опять ахтыахпын наада кини баран Ленинград ректора аатырбыт академик математик Александр Александров диэн киһи баара. Онтон көрдөспүтүгэр анараа киһи математиктары сыалай кафедра алта киһини ыыппыта, выпускниктары ыыппыта. Онтон биирдэрэ биһиэхэ кэлэн көмүскээбитэ Шапира Александр Павлович диэн ол киһи ол киһи кафедра ведущий буолбута биһиэхэ көмүскээн. Маннайгы стипендионный математика преподаватель буолбута. Ол онтон буола кини рекомендацияттан миигин миигин соҕотох математика биһэн тоҕус сыллаах мин сүрдээх дьоллоох киһибин. Ол ол киһигэр киирэн мин хоҕуру аттаннахпыт араас куораттарга барытыгар Москва, Новосибирск, Днепропетровск, Минск игин мин Ленинградка түбэстэм. Онон буолан миигин уже бэлэмнээбиттэрэ. Онон онон биэн 6 сыллаах онтон сырокка иһиллэн үөрэнэн бараммын аспирантура киирэммин бүтэрэн баран 6 сыллаах төннөн кэлэбин. Онон онтон ылата дьэ күн бүгүҥҥэ кэллэ преподавательскай үлэ үлэлии сылдьабын. Үлэлии хамныы сылдьабын. Уонна буоллаҕына быйыл биэн төрдүс сылбын үлэлиир. бар. Баан. Онно туу үөрэппит предметтербин этэр буоллахпына мин основной предметим математиктарга вариационное счисление бар. Бу биһэн төрдүс сыл ону мен аҕа айтпын билин даҕаны. Уонна иккис иккис предметим буоллаҕына туохха финансово-экономический отделение аһыллыбыта. Онтон институт буолда, кэлин онон Саҕаныгаттан оттон тахсаһыл эмиэ онно математика экономика эмиэ үөрэтэн кэллим. Сөп. Мактанабыт. Ата Алексей Алексеевич, эн тугу ханыгыты? Студенттар. Мен 1992 жыллаахы кирбиппит. Ровно Хевеско юз ыллыбыт өтө биремедете. Ол канан баран үттәгчүй байдык түөт ылы быһатын бу манна кире пулса он тохсус уопсай диэн бар этэ. Оны өрүмүппүт. Бары түрдүнтэ тахха улан төбүтөр Онна хоторо-хоторо хергелээххэ кэлэммит үҥкүүлэн дискотекаларга, мероприятияларга, онна оччолорго тахаас студент күнэ диэн, хайыҥҥы түтүөр, күһүҥҥү түтүөр паркаҕа ата дискотекалар, оһуохайдар, оннотон оччолорго практикалар, томпор үйөнөр хаста да баран практика хайдыппыт, онна ото учталларбыт үрдээх үчкө учталларыта, Хора Шамаев Николай Калинович диэн, Гоголев Александр Николаевна диэн, Ойкостурова Зоя Никитична диэн, Кузьменкалар, Парнягин Иосиф Иосифович курдук үрдээх үчүй учталарга туйарынамыт күн бүгүҥҥэ ылы кинилэри кытта миятын связьтебит, алтыһыбыт, кинилэр бачааҥылаты биһини миэт үөрэтэллэр, такайаллар. Оннотон группабытынан, курспутунан хүрдээх көрсөҕүт. Элээхпит быйыл бу туохпутун билитэппит как раз 15 сыл это ду. Хүрбэ сыл это ду. Ратухан алта өлтөрөммүт. Ото хүрбэ сыл буллаа. Хүрдээх. Оннотон WhatsApp-ка мету группалаахпыт, иннигинэн хүрдээх. Эбэс хыктыбаккыт. Эбэспитин хыктыбаппыт, эйдемнээхтэн кынжабыт. Ото Алена эн идэҕинэн брас тиз браха буллаа. Де кепсээр эхет. Мин медицинский институты 1990 сыллаахха киирбитим. 5 сылы быһа үөрэммиппит, 2003 сыллаахха стоматологическое отделениены үһүс выпускниктар буолан бүтэрбиппит. Ол аата стоматологическое отделение 1996 сыллаахха арыллыбыта. Быйыл стоматологическое отделение бит хүүр баһылын бырааһынньыктаабыппыт, юбилейин ылбыппыт, быйыл эмиэ кини юбилейе буолар. Биһиги тоҕуон сыллаахха хүрбэбиэс буолан киирбиппит, олус үчүгэйдик үөрэммиппит, 13 аҥаар аҥаарга уолаттарбыт 13-тер эти биһими 13-12 кыргыттар этибит, бүтэрэр битигэр хүр балта буолан бүтэрбиппит. Билин даҕаны бары үксэ идэбитинэн үлэлээн, холобур тиис бырааһа, балыыһаларга тиис бырааһа буолан үлэлии хамсыы сылдьабыт. Неттон Василий мягын билиһиннер. Мен 2013 сыллаахха автодорожный факультети бүтэрбитим. Кафедра эксплуатации автомобильного транспорта и автосервис билигин идэбинэн үлэлии сылдьабын. Те киирэрбэр мин киирэрбэр ягута, онтон икки хыл үөрэммиппин кытта СВФУ буолбут. Приятное стечение обстоятельств, Государственный университет, федеральный университети бүтэрдэм деттон. Вот. Тон туох туга шеха. Бүтэрбите 13 болан бүтэрбиппит. Киирэрбитер отсев улахан это дехаттун. 36 киһи болан үөрэнэн хаалааппыт. Вот. Тон киһи активныйдык олордоҕуна студенттар хыллар түргэн баайтык ааһаллар эбит. 5 сыл олох биир кэм курдук биир момент хоох болаалар. Вот онно үлэлии дьонтон ону ханыыгын, ону үчүгэй баайтык ону маны кэпсэтэҕин, табаарыстаргын кытта бииргэ бүтэрбит. Оннуттан хепки хэбээһин сүтэрбэт буллаанаттан табаарыһа, бииргэ үөрэммит дьонноро хаһан бар бэбэлэр көмөлсөө сылдьаллар, хаһан бар наадалар бэбэлэригэр диэххин баар. Сөп. Николай Кириллович, олох бэрт кылгастык студенттарга, билиҥҥи студенттарга баҕаһына. Так, мин баҕаһына билдер буола, преподаватель туу бар. Үчөдү үөрдүң, үчөдү ылсын, үчөдү үөрдүң, науканан директорның, онна мин спорттан директор етәрдім. Той мен саам тоғы спорттан директорбын. Онан ити бир рекордтаахпын. Хеттон бес саас бар да туһуннум. Хеттон бес саас бар Россия чемпионат тахсан чемпион болбутум. Onun onu 65 саастаахтарды тустаммын кыйбытым онно. Уон сыл бала дьону кытта. И оннук тустуга ме спортка ме бернилэх болун gibi. Оча дух здоровом теле здоровый дух тем бар. Аха, мактанабыт. Оны кырдык бу эдердер чимген ыһыктыбаккаган өссө даҕаны үлэлии хамны сырыт, эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар эмиэ үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин ысыны сонньум түмүгүн таһаарабын, ол курдук таабырынын маннык тиэнэтэ. Улаҕата биллибэт байҕал баар үһү. Сөптөөх эппиэтэ үөрэх, маны биһиэхэ бу Өймөкөөн томторуттан Боллоттурова Мария диэн МТС абонена 76 99-нан бүтэр. Биһиги Марияны эҕэрдэлиибит, оны биһиги эрэллээх партнербутуттан Бичик кинигэ кыһатыттан бу көрөр саҥа дьыллааҕы бэлэҕи бэлэх уунабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы үтүөнэрэ иҥэриҥмиккит боло диэн эрэнэ хаалабыт. Оннуттан бу Хотугулуу-Илин федеральный университекка үөрэммит бука бары студенттары, үлэлии сылдьар преподавателлэри 60 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик. итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Көрсүөххэ диэри.